Usẹ o, Iji. Ide te wa ji, ide wa ji. Ai, gege gege. Mama. Mama, wa. Ai. Ẹdọ mọ sẹ o. Ai. Kọ lẹ ghe la rre vbe die ọghe rre. Sister, ide wa. So wa la egedege nọ ka, ọ ni rre tie ọ ya si wan. Ẹ o, ẹ do la wa. Ẹ o, ẹ. La ye dia. Sati. Ọ vbe gualọ imẹ rre vbe na, ọ te sẹ dia. Ah, Abu. Ya iye, I wa mu mwẹ fua. Abu, wọ mu mwẹ fua. Izẹ tiwẹ, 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 fo wẹ ma yo. I na do, ah, ọ ghi sunu da wẹ fo wẹ yi. Avbe emwi ne ọ rrọọ na, fo imẹ ma, fo imẹ mwẹ fault. Ye fo wẹ te wa ria. Besides, egbe ma rre na mwẹ for over 2 weeks now, mẹ wa rre owa, na dẹ ladian. Anyhow, emwi ne ọ si ẹre na. Egbe ma te wa rran wẹ. My brother, imẹ te kpa. U ma ya dukhun. Wọ sunu yi. Osanobua zẹ vbe egbe nọ, my brother. Ẹ, nene ukhunmwu ọmwa mwẹ since over 2 weeks. Ẹ, ya wa nọ, ko yọ, kọ. Ah. Bia iye. I wa vbe rrọọ, a vbe gualọ igho khian. Wẹ fo na gualọ igho, ẹ ya de, ẹ te ya ra, ẹ ya mu osisi. U like igho gbe, ẹ ya mu osisi. Wẹ ma e country de ma ye na. Country. Ọ vbe yo kpa ni te mu rre na zẹ lare, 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 ga, ga. Mudia, mudia, wa vbe te na wa vbe rhie mwẹ ladian vbe owa. Lare, wẹ ma mu wẹ, wẹ, egbe ma rran mẹ, mẹ rre owa, wẹ a dẹ gbe rhie mwẹ ladian. Wẹ rre te yo nọ khian rhie igho rre nua. I wa yọn, I wa yọn. I ma yọn. Kha na, te emwi ne ọ rhie igho rre wa te ma yọn. Ya. Oye. Hello, honey. Sir? I'm fine. Wa yo rre na? Eh, madam wa la wa na, sir. Ọtuẹn ni, ogie ya gbọ wa wa. Ẹ o, ẹ o. Ẹ. Ya, irẹn emwi ne u khare, problem yo. Ẹyẹn rre owa, iwe ne ọ khuẹ ne imẹ ke na rrie vbe ọmọ. Very good, my darling. That was a wonderful one. Wa ka obọ tian vbe okhian ne u khian. Okay. Ọ ma kherhe, mẹ a ladian ban. I love you. Okay, okay. Ire o, ire o, wa bọ owa o. Eje, wa bọ owa o. Wa well done for this side o. Why gist me? My sister. Ma jọ rre nẹ. Ẹmwata. Mo rre nẹ, ọ rre owa vba. Ẹmwata. Igẹ nẹ. Ẹ drama ne kherhe yọ owa. Wẹ nọ wa. I na wẹ ne ọ lovbiẹ o. Mẹ wa sọn gẹsẹ vbe nọ. Mẹ wa dẹghe, mẹ na wẹ ne I vbe ya yọn ghe. Ọ wa lovbiẹ ọtuẹn. Ah, what's it? Vbọ sunu? Ọ wẹ iran wa lovbiẹ Efomi. Ọ wa ye ne ọ wa piẹn na wẹ. Efomi rre igue. Ne ọ na piẹn. Ọ wẹ ọghe ne ọ rre igue. Ọ ka bọ gbe iwẹn. And ọ wa gu egbe. Ọnọna, ọ wa rrie ọmwa rrie otọ. Ọ wa zẹghe tẹle, ọ vbe lẹghe. Emwi vbe hanmwa vbe uwẹ tẹle a? Emwi wa show, emwi wa digba. Ẹ o, ọ wa da ẹmwẹ te wa mu sẹ. Ete emwi igue ni, my sister. Ekhue gu mwẹ mu ladian, ya wa ka obọ train ẹre. Irẹn wa mẹ te emwi ne ọ yọ sẹ. Ọ kọ tẹmẹ, tẹmẹ te ọ wẹ iran transfer iran rrie Abuja. Vbe irẹn miẹn na, ne do mu iran do. Yeah. Wẹ wa kpoli ẹre. I ma wẹ ọmwa rre owa wẹ o. Ọmwa rre owa mwẹ o. Nene okhuo ama, a kpoli ẹre. Kẹkẹ ko. Yes o. Egui akpa vbọ o. Ẹ tọ ti kẹ mu. What's the name of kind of egbe? Ọ na ka do gu mwẹ nẹ, ọ wẹ iran settle down nẹ, do mu. Deba bu mẹ ne ọ ka gu mwẹ rre owa. Ọ do mu ekpoli ẹkẹ ba mwẹ re. Ẹ i ye o. Ọnii a ba wẹ vbe rhọkpa. Then de ke nọ na wẹ mi. Ọ tula sẹ lele owa khian. Ọnii i he te, i he ta sẹ ni. U mu kpolẹ na lọ tuẹ ya. Hẹhẹ. I vbe bi o ya, a rre do bi, a rre do bi kpolẹ ẹkẹ. Ẹ. Wẹ mọtọ. Yẹ mọ ẹ. Ka tie ẹse, ọ ma mu, ẹgbọn na do a tie mwẹ. Ẹ ma ma rre iwinna. Ẹ ma ma rre iwinna, wẹ mẹ mwẹ iwinna ne mẹ ru. Egbe, egbe, wẹ wa wi mẹ fua. Ẹ wi mẹ a nọ wọ ta kpa wẹ. I wa mianmian, I yu ẹyẹn ka gbe igbiagia. Ọna khuọn tae. Rhunmwuda iran wẹ, rhunmwuda iran wẹ igbiagia a biẹ, ọ mu egbe, egbe ghi egbe nẹ, rhunmwuda egbe na lọ pẹn ghi egbe. So, mẹ na, wẹ ghẹ ya ọnii ghe ne ọ ta nẹ. Gẹgẹ nọ ya ta, iji mẹ wẹ gu guan na. Ọ ma. Ọ mẹ ma ma sẹ uwẹ, ọ uwẹ abu. Abu ne ọ rre ẹvbo ima, iye oyi ẹ nọ. Ọkhọkhọ vbe ọ do mu vbe ẹvbo ima. A, wẹ abu ne ọ rre uwa, iran ra gbe vbe uwa. Emwa na te abu ojiji iran khin. Mẹ ra. Ọ ma, ọ ghẹ filo kpe gidi ne ọ rre uwa, ma, ma. Aye. I vbe miẹn ọvbokhan ni nodẹ. Ija wẹ mianmian ni mẹ wẹ ba. Okay, ovbi Calabar. Ovbi Calabar. Awa, awa, wa mudia, wa mudia. No, wẹ ni kana ni. Ẹ dẹdẹ wọ vbi, wẹ wọ vbi, wẹ wa yọ ya ka. Wẹ wa ma hẹko wẹ dẹ ọ nọ na. Ẹ de, ije. Ovbi Calabar, ẹ ni kere, my brother. Wa vbe nọ sun. Ọ ghi mama wa je vbene wa vbe tota na. Wa ghe ovbi Calabar, ovbi Calabar kpa wa gberra. Mama rẹn ovbi Calabar nọ, ghe ọkpa wa mi ghi kebe gẹ na. Wa ghe mu fi owa na, brother. Ẹ ma wẹ, fi owa, te mwẹ na wẹ ni ma ba le, ọ na wa lele ima la owa. Seriously? Ih, wa wẹ seriously. Wẹ, wẹ, wẹ. No, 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 mudia, mudia, mudia. Ọ na wa fi owẹ ne uwa eva ne uwa o. Na brother, ghẹ, iwi mẹ ghi get, mẹ ma rẹrẹ ovbi Calabar, iwi mẹ ghi get ẹ. Ọ na tie. Ẹ, wa sit down. Ẹghẹ ne ọ ya tie Abasi, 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 Abasi. Ẹ, ọ ghi ya ẹ, ovbi Calabar. Jesus, God, God, Abasi, Osanobua, Osanobua, Osanobua. No, no, enu wa ta na, dede ye mi ye, ye. Ẹ jẹ wẹ, ẹ jẹ wẹ. The pastor. Wa eva, wa mu kẹ pa. Pastor. Wa wa ra wẹ, wa eva na wa mi awẹ. Brother, ma na rre evba nọ, de tu ro rre evba. Ẹ ma, ekene wa na do ekini, uwẹ te vbe mu ẹ, okhuo rẹ na, wa vbe wẹ. Ọ, yẹn ma ta yẹn vbe wọdọ, ma vbe wọdọ. Ẹ, okhuo rẹ. Mọ. Wa eva nọ vbe osisi. Ọ, ọsẹ, ọsẹ kọ. Nọ ma na wẹ, ma na miẹn nọ, de tu wẹ miẹn okhuo na guan kan na. A ghẹ ifia ọ wa ẹ nọ. Gia tota vbe, gia mọta na fua. Ọna wa ba vbe mu wẹ, gia tota vbe, gia mọta na fua. Dọta vbe nọ ghi sẹ na ta na. Nọ ghi sẹ na ta na. A ma lele okhuo a tiyan ẹre. I wẹ te ko vun mẹ. A wẹ na ta ẹmwata, ẹmwata ne ọ rre ta. Yẹn ghi wa guan, wẹ wa ghi kua wẹ. Egbe ne ọ ya uwu ebiebi, I kua wẹ ya ye siọn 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 na. A ma lele okhuo a tiyan ẹre. A tiyan ẹre. Wẹ ba wa mu Calabar la wa. Ne ọ ma na miẹn ovbi Calabar na nọ. Vbene ọ ya fọfua, iye ya fọfua sẹ uwu. Wa ghi kevbe ovbi Calabar na. Abai. Ao. Iyi. Iwi mẹ ghi ẹtin so wa nodẹ. Mẹ ma dẹ gbe vbe evbare. Ọni ma sẹ nọ ye. Ije mẹ ẹko ma wa vu imẹ. My brother, wẹ ma ghe wa wise, ẹ, wẹ wa ta na, you wise. Ao, ye ba debo wa de. Wise, ẹ, muta na epuẹ na, ma ya ya, ya ya ya. Imẹ ya, I ma gu lele epuẹ na. Mẹ ma dẹ, ẹ, wẹ ya mi, wẹ ji mẹ họn. Uwẹ wa zọ sẹ na, wẹ girlfriend na, u mẹ. Toa. Toa. Okay. Sister. Eh? Eh? Ugbia. Okay. Kọ. Ọ sunu, mọ ni kere uwa na wẹ ne u họ ikere. Iyo rre, ukpọn ma. Sister, mẹ te ya. Mẹ ti tota, mẹ ti digiẹ, mẹ ti ghughẹ. Gba ghẹ na wa wẹ ne wa do lovbiẹ ye obọ vbe edian nẹ, egbe mwẹ ka si tight nẹ. Ah, ah. Lare o, wẹ ne ọ ta kpa. E clinic ne uwẹ yo ni, iran ma khama wẹ ne u ru exercise. Ẹ ya khama. Ẹhẹn, wẹ a mẹ te rhulẹ nia. Avbe ukpọn na họ na, kẹkẹ ọkpan na kpe, kpo na na kpolo owa. Ọni exercise ne ọ khẹke ne uwẹ a ru. Kpolo owa? De ne ọ kpolo owa? Kpolo owa na ni te, ago ne u tula sẹ yi vbe palọ. U ma mu ẹre, u na si ẹe. Why? U miẹn mẹ. That's very, u wẹ avbe egbe rubbish na mẹ like ẹre. Ẹ o, sister, sokpan ọkpa nọ, ọ vbe bọ rrie ru vbe owa na. A bu vbe iran rrie uwu owa na nọ bubu, a rre ọdọ agualọ evbare nọ re. Vbe iran rrie uwu owa na, ẹ i yan okpia vbene imẹ ye na na, ọ ya wẹ senior brother's wife, ọ ya ghẹ ẹre. Vbene imẹ ye na na, I do a ye gbe condition mwẹ na, I do ya ọkpọn, I do ya wẹ emwi ya, ọ vbe wẹ vbe slọghẹ ye uwẹ nian ọ. Sister, wẹ vbe a gu ẹre guan, vbene ọ wa tigba sẹ na, wẹ ọ nọ wa bubu a, na, wẹ ke na, ni ghe, ni la ghe. Ọ bubu a khian ma. Gu mwẹ nọ wẹ ta, na bubu a, uwẹ i cover up, a bu, ọ bubu, ọ bubu a, uwẹ cover up. Wa te condition, air condition ọ ma ye. Ne ọ ma nọ na, sokpan u ma bẹghe vbene ọ digba na, mẹ a ma ye ẹtin ye sasegbe na vbene ọ ka ye. Lele mwẹ ne u ya họ ẹre. Follow it now, oya, gbagbe, ya. Awa o. Ọ do vba mwẹ vbe owa, Jimmy. Ọ do vba mwẹ vbe owa na na. Ebu, ebu ne ekhue mu. Ọ rẹn yo ẹre vbe ghe baba. Sister, lahọ nẹ na vbe gu iyi, ẹ gia vbe gu iyi ọnọ na. Lahọ. Wẹ nọ dee, mẹ ọ bu die owa na na. Evba ọghe ọ ye kherhe nian. Lasẹn, lasẹn, lasẹn. Lasẹn vbe owa mwẹ. Wahala dey this one now. Eh? Na fọn wẹ 2 weeks iran do muẹn. 2 weeks don pass, no come carry wa. Mẹ like egbe mwẹ na wa too la. Asẹn ni mẹ ma wa like, mẹ ma like asẹn at all. Wẹ te ọdafẹn nọ do mu ọvbokhan rẹn. Hello? Hello, ka brother mẹ nọ, Lalu. Ẹn. Ẹhẹn, brother, how far? Ẹhẹn, ọghe ọvbokhan na, how far, u wa do muẹn vbe after 2 weeks. Ẹhẹn. Mẹ, u ma give me reply kẹdẹrriọ a dee. De ne ọ ma settle down yi, wẹ ma. Ẹgbẹra, emwi rhọkpa. Discussion ni ma gba discussion na, wẹ 2 weeks, wa do muẹn. Oh, no wahala. Okay, okay, ọnẹ. Okay, go there another 2 weeks. You no dey like all this kind thing o. Pastor. Emwi a dẹvbo? Ii, ọ degbe sẹ na dee na, sister. I miẹn iye emwi ne u gie mwẹ re. I miẹn iye. U mianmian? Egbe rran mwẹ. Wẹ yayi egbe rran wẹ. Egbe rran. Vbene uwẹ ye na, ke emwa sẹ emwa. Ne wa do mianmian, ọ si ẹe. Uwa mianmian vbe odẹ, ọ sẹ ne wẹ dẹgbe a dee do nọ emwi ne u sẹ gie mwẹ re. Iya, Osanobua mwẹ. Erha uwẹ ka mianmian vbe owa? Ẹo, I ma mianmian emwi na biẹ vbe erha mwẹ otọ. Wẹ sẹ na yọ egbe? Sister na vbe do wẹ, eti ne u gbe mẹ vbe owiẹ na. Ọ i vbe sugar ne u viọ yọ ọgbugbe. Ijo. Rhunmwuda eti ne u wọn, ọ si ẹe ne ọ na mianmian emwi ne uwẹ ne u ya dẹ. Umwẹ, wẹ ne u dẹ gu. Vbe a kha? Umwẹ. Vbe a kha? Umwẹ. Vbene uwa khian na wẹ umwẹ salt, umwẹ salt, ọkhọ ẹ mianmian. Umwẹ salt, umwẹ salt. Kọlọ ọgọrọ vọ lọghọ na. Umwẹ salt, umwẹ salt, umwẹ salt, umwẹ salt, umwẹ salt, umwẹ salt, umwẹ salt. Tama ẹghẹ u dẹ egbe mianmian, I gu khian rrie vbe ota na. The blessings of God, the blessings of God. My belly don full, my belly don full. The blessings of God, the blessings of God. Anything I touch surely must be blessed. Anything I Babu wa, kọ. Èmi ò lade, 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 lade. Dọ ọmọ ma gu wẹ guan, tobọ mi a gu wẹ guan, de na tie Babu wa. Ya ọmwa na, ọmwa nọ, ọmwa tie Babu wa. Ọmwa nọ, ọmwa Babu wa, mẹ kho kpia vbe aro wẹ. A na miẹn unu amwẹ uyinmwẹ na, vbene uwa digba sẹ na, vbene uwa zọ sẹ na, erriọ a tuẹ ọmwa. A vbe miẹn ebo owa, a vbe miẹn egbe, la vbe ze o, la mu ogun, ẹrọ wọ nu. Mudia nẹ o, madam, wẹ biẹ mwẹ, wẹ ye mwẹ, na. Ọ tama nọ. Mudia nẹ, I vbe tie wẹ tuẹ wẹ babu wa kọ, ọ ma ye sẹ. De nọ babu wa, mẹ gho kpia vbe uwẹ a? Ẹ tu wẹ kho kpia. I gho kpia vbe uwẹ, I ghe wẹ vbe owa na kẹdẹrriọ, a dẹ ẹ wẹ te ma rẹn. Rhunmwuda u gua tuẹ ọmwa, u yin mwẹ ọkpa, ẹ vbe gue wẹ, u yin mwẹ wẹ ta. Ẹ o, madam, gu mwẹ khama wẹ, ghẹ, ẹ mianmian ọkpa wẹ ta rhie wẹ tu do vba mwẹ vbe owa na. Ẹ? Wẹ na vbe rhie rre ne ọ do stay kọ, ọmwa vbe do a control ọmwa vbe owa. Ẹ i mẹ ta na. Da nọ wẹ ne u gu ẹdẹ ẹki tọ kpa ne u gu. Wẹ a kpa ni mẹ. I wu wẹ ni mu owa vbe ore. I wu wẹ ni mu owa vbe ore. Uhunmwu eva iran mwẹ a. Eso ma sẹ vbe uwẹ ne ọ mu owa vbe ore. Ne ọ mu owa vbe ore, wẹ ya mu owa vbe ore. Madam, ghe, ne I khama wẹ, ẹ yo mu mwẹ. I wa ghe wẹ tu ọmwa, I go take you. I mwẹ time nuẹn. Ọ gberra ore ne u lele, uwẹ emwi ọ vbe ya hua. Uwa, uwu owa, ma biẹ tu uwu dẹ. Ore ni ọ wẹ na, wa vbe wẹ ba na, wa die owa, owa zuzuzu. A vbe miẹn ebo owa, a vbe miẹn lagie san, ẹ vbe ru ọnu. Ọ wa kpẹ wẹ dẹn. Ne u ya la owa na kẹrẹ a rrie, emwi na sẹtin vbe ru, u sẹtin wẹ, u. Wa wẹ ni. I ya dẹ mwẹ time wẹ baba. Wa kpolo a? Mẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ wa unu wa vbe gualọ, 'cause ọmwa ne ọ miẹn uwẹ na, ọ rẹn gọ ọmwẹ miẹn ọmwa. Uwẹ yin mwẹ na. Mudia nẹ o, iran te, iran gele iran wẹ na mwa na mu ẹko ma. Mẹ ma rẹn ne ọ wẹ do a ye, wẹ wa ye, rhunmwuda wẹ tu amwa wa ya lọgha mu ya. Na wa for you. Wẹ vbe ya danmwẹ ghe ne u ghẹ dọ izi. Ẹ vbe ya gualọ ọkpa mu na. Aowa. I gha kpọnmwẹ o, Baba, I gha ro wẹ o. I gha kpọnmwẹ o, Jesu, I gha ro wẹ o. Ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. Bros, bros. Oye. Bros, gọmọ. Oh. Lava tuẹ. Ẹ o, ẹ ri, ẹ ri, atu, atu, ẹ kọ. Ẹ, a tie wẹ. Eni mwẹ, Ekuẹmwi Ji. Eni wẹ ni, ọre nọ ya dee, a fi ẹvbo rriẹ. Ẹ o, ẹ ti fi ẹvbo rriẹ, bros. Ẹ o, ẹ ti a wa fi ẹvbo rriẹ vberriọ. Ya edit ẹ, wẹ na te editing. Oh. Ya edit ẹ. Ugbẹn eso ne a tie wẹ Ekuẹmwi Ji ni, a do a tie wẹ Kos. Kos, do a tie wẹ Kos. Kos. Ọni the abbreviation of Ekuẹmwi Ji. Kos. Ọ ma vberriọ ni? Ọ ma vberriọ. Ekuẹmwi Ji. Kos. Ma bros, double. Ya nọ ota kpa. I think women boyfriend. Women boyfriend. Boyfriend. Ọghe iku wa gba ku. Igba khian. Igba khian, igba khian. I mwẹ igba khian o. I mwẹ igba khian kaka. Iran te ya vbe iku ima, sokpan iran ma sẹtin. Iran ma sẹtin, bros, iran igba khian. Ne uwẹ vbe ya sẹ kẹdẹ gha dee, igba khian. Boys rhọkpa vbe ye ne ọ gu wẹ guan nẹ. Ẹo, ne imẹ ya sẹ kẹdẹ gha dee, imẹ kpa vbe compound na rre. Imẹ kpa vbe owa na rre rhunmwuda wẹ, iye mwẹ wa yan ẹn tama mwẹ wẹ, ne I ghe ye rhọkpa wẹ emwa ni tuẹ ọmwa mu, ghe te iran wa vuọn do. Mẹ ma ọnian do du imẹ mu. Ẹo, ọ sẹ emwa na ladian iran du imẹ mu, vbene I te mianmian ni mwẹ, Abu of this area. Ehe, bros. Oh. Abu. Ọmọ na mu àbúrò ẹ mudia kẹ mwẹ. Ma kẹkẹ ne ọ sikẹ mẹ. Ẹ o, ọ gha mu àbúrò vbe igue ni, wẹ, a ma rhọkpa sikẹ ọmwa. Àbúrò vbe igue, a deba bu ẹdu ọlughan. Àbúrò, ọ na mu àbúrò. Ọ gha rhurhia, wẹ a rhurhia. Ukpunu ya wan mẹ, a rhie. Àbúrò ni wa bu, àbúrò vbe igue, wa nẹ anybody wẹ àbúrò area ni, iran they will tell you, iran khama wẹ. Kọ, àbú. Abu, abu, abu. Abus, abus, ekos, ekos. Ma bẹ de ẹ. Abus, abus. Mi a, we a tie abus, abus. Mi a tie ekos, ekos. Abus, abus. So, i oni ma vbe gba wa, i ze bọ sẹ. A gba wa ku, a ku ni. Ma wa ku. Ni ma ku. Ni ma wẹ na ku ẹ. A ku ni a do a liku la ku. Bros, ọ khian ma vbene a ya ku. Rhunmwuda wẹ vbe mẹ wa ye na, ikpikughu. Iku mẹ wa gbe. Ghe, ru wa ye na, wẹ na wa kpe ma ni mẹ ba na. Wẹ wa suma na kpe ba na. Mẹ wa ru point. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ gbe iku ni, ẹ na ku iba ẹ. Ẹ na ku iba ni, ni mẹ kha na, ẹ. A ku ni, a do liku la ku. Iku na ku iba ẹ, na vbe ibiẹka ni ku iba ẹ. Wo wa na ku wo wa ni. Iko ero na. Ọ ghi matured, ọ ghi matured way ni. Eni wan wa ku egbe iku ni. Okay, bros, iko vbe rrọọ na vbe ku wo wa? Ẹ na. Ibiẹka ẹdẹghe. Ẹ o. Ne a wa ku iba ne ọ ghi biẹ ka wa ni, ọ ghi ni iwẹn a ru wa. Ọmọ wẹ rhie ọmọ, I feel like wẹ understand. Mẹ ma ọni. Mẹ na ma wẹ, ọ sẹ mẹ hian na ma wẹ na. A ku a do ni ku la ku. Wẹ so wẹ vbe mu mẹ dide, I vbe mu wẹ dide. Gbọghọ ni. Ku na ku wo wa na ku iba ẹre. Ọ na ku iba ẹre ni ọ ghi biẹ ka ni nian. Okay, na ku wo wa na gha ghe ni wa. Na ku wo wa ni mẹ wa. Ọ vbe na ya kuẹ. Ọ na ni a ẹfẹ ko a ma wẹ. Wa ma mẹ. Ọ vbe ya ma mẹ. Ọ vbe ya ma mẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, bros. Wẹ sẹ. U gele wẹ kuẹ mwẹ ye, a tie wẹ ma. Kuẹ mwẹ ye. Wẹ ikun na ma suẹn kuẹ nẹ. U gie wa rre kuẹ. Ẹgie. O, ya tama, ya tama, ya. O, emwa ni rre owa na, iran gbọvo gbe. Iran ya ọbẹghe emwa ni ku. Iran ya ọbẹghe emwa ni ku. Igbọvo. Emwa na tie jealousy igbọvo. Iran wa ye owa, iran wa miẹn emwa ni ku. Emwa ni wa go be gbe, iran wa mu ẹria. So, gie wa rrọọ wẹ. Eni a je vbe dọ, mẹ te wẹ gue ma kpa iran na mi wẹ gbe vberriọ. O, e ya wa nọ, a miẹn kene igbọvo ye. Gie wa rre ku wẹ gie ọrọkpa, ọ wa. Ita ọrọkpa. Wa rre between me and you. Wọn. Dẹghe ma ka ya sun nene ikun na. Ya rre ota na sun. A rre ota sun. U gu mẹ a die side, side. Bẹ wẹ mwẹ phone na. I mwẹ phone. Okay, baba, I ma dẹ mẹ. Okay. Mama, mi a rre ba ota sun. So, ya ibi we, ya ifi ye music. Ebe isi gba eva wọn yi mẹ. Bros, bros. Ayi na gba gbe ko le ni kakabọ. Ìyàwó. Ama, edobo ere dẹ bros. Ukwe yọ ni. Ikue yọ bros, as far as kunu ya mẹ mẹ na ya ku ẹ. Ku ẹ. Edobo ere dẹ bros. Mo wa iku. Edobo ere dẹ. Nọ sun ya gege ya mi wan, eh. Ọma bros. We, ni me dide na, na. Okay, ni ku ka ya sun. Na, ni ku ya sun. Ni ku ya sun. Na vbene u ya wẹ ẹbọn, u san yan rẹn. Okay. Ose, wa pian mwẹ. Wa ma wẹ, wẹ lo na. Abu, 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 abu. Ikuni mẹ wa kue, ya like ikuni. Toa! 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 Sister. Ẹhẹn, already. Toa. Madam. Wa sunu. Ọmọ gbuẹ, ọ gha vbe gbuẹ, ẹ wa na te ba ne lele ne ye yọ ọmọ koni. Sister, mẹ. Abu, abu, abu. Deno abu. Wẹ vbene wa sẹrriọ ya wẹ ni abu, ọ tẹn ba ẹ mọ tọn. Abu, ọ wa tẹn ba ni eva rhunmwuda, ọ gha ta ba guan vbe gbiẹn ya tẹn ba. Na gha ma wẹ, iye ne tọn mwẹ ba ẹ. Abu, ọ tọn ẹ ye evba ẹmẹ. Ẹ wọ tẹn ba ni. Mẹ dẹ ọkpa eva. Ọni rhie ma wẹ ẹ ba ẹkhọn wẹ nian. Ẹ wa na tẹn ba ni ye evba ni. Yo to ẹ mọ to ẹ na. Ọ i kọ wẹ na. Fried rice and chicken or catfish pepper soup, anything wa lẹ, ọ wa ko. Uti ọdafọn. Uti ọdafọn, ọ rhie igho kẹ. Sister, wẹ ọdafọn mẹ sẹ to wo dọ na. Ghẹ, egbe evbare ni, ẹre uwa mwẹ na, eba ne uwa tọn ni, wa ya rriọ, wa ma na rhie eba ni. Ẹ nọ khọ, ẹ ye nọ khọ, ẹ ti a. I ma rhie emwi nọ khọ, ọ khian re nian, bẹ mẹ mwẹ igho ni, ẹ bi ye, wẹ iyobọ ye. Bẹ so wẹ vbe rẹn ẹghẹ ne ivbi ya na vbe balance na, ọ nọ te ya wi iyobọ rre. Ọ vbe wi iyobọ rre na. Ghẹ, mudia nẹ, owa na nian, a i rhie amwẹ evbare rua. Rhunmwuda, ne do a ya wa zẹ ya ghe uwa. Ẹ i wọ wẹ, abọ wẹ. Abọ wẹ. Abọ wẹ. Erriọ nọ, erriọ nọ, abọ wẹ, abọ, mọ ọkpa wa wẹ ne emwi ya wa rre otagbọn na. Abọ wẹ. Ẹ, nọ, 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 wọ tẹ ba ni. Sagẹ, mọ, ẹ ba ni, ọ ma na rhie ba ni, ọ wọ tẹ ba. Ghẹ, ọmọ nọ emwi na yi igho ru, ọ na rhie amwa igho wa, azẹn, a tie, wọ ma na rhie ba ni. Wọ ma na rhie ba ni. Abu ọtẹn. Sister! Hey! Sister! Lare, ẹba ni mẹ tọn ni, ni mẹ tọn ni ma, mẹ rhie ọghọ mwẹ nẹ, wa wo ya rhie ọghe. Mẹ gi wẹ a. Mẹ ma gha mu wẹ mẹ rhie ẹba. A wẹ miẹn mwẹ dẹ, ẹ ti roro rhie nene nẹ ẹba vbe owa na. U tama mwẹ wẹ I rhie ẹba. I tama wẹ u rhie ẹba. De erriọ nọ u ya tie uwa ne uwa gba ya rhie. Ne u ya la owa na kẹdẹ ra dẹ, ọ ye tu ye ọzavẹ, ọ ye tu onu si ẹzọ, ni ma vbe ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda ne u ma, ẹghẹ ne u ma na la owa na, ma vbe ọtẹn mwẹ, ma gu idẹ. Ke obọ ne u ya la owa na, ima ye nọ do a mwẹ gbe ẹzọ kherhe kherhe. Ọ ye wa rre kpa owa na. Wẹ ọkpa, ne ọ wẹ ne u gu ẹdẹ ẹki, ọ kpa ne u gu. Rhunmwuda uyinmwẹ wẹ, ẹ ma. Iye, fried rice and chicken, or catfish pepper soup and cold Heineken. Ọmọ mwẹ. Ẹ wa e. Ẹ a e. Mudia nẹ o, wa ma. E Jesus wa biẹ. Ekhue mu, ojọkhọ. Abubua. Mẹ ojọ. Ẹ khian ọdọ. I gha le evbare, ya sẹ. Wa le evbare. Uwẹ na mudia dọ wẹ ya gbe na tie unu tuta. Unu tuta. Tuta. Abi, say echoes, echoes. Abu, abu. Echoes, echoes. Abu, abu. Eriwe nọ ye, eni ma, eku ni ma ku na sọn ni. Ya tu ku enjoy. I ma wa vbe enjoy vberriọ, u da wẹ ọ gha balọ. Ọ balọ ni ọ ma sẹ. Kene ọ na, ọ balọ ni kene ọ na ya rhirin. Wa miẹn kene ọ na ya rhirin. Ọ balọ ni ọ ma sẹ na. Sokpan erriọ khian wa balọ khian o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọghọ ni, ọghe na vbe ru, na vbe ku ota na. Ẹhẹn, ọ vbe a zẹdẹ a rhirin kherhe. A ku ẹre khian vberriọ gradually, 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 ọ do a rhirin. Abu. Echoes, echoes. Abu. Echoes, echoes. Ama wẹ. Ẹhẹn, si nọ ma mwẹ, Aji, avbe ukpọn na ne uwẹ jọ na. Ena fafa nẹ na, all these are village clothes now. Ukpọn na? A city you dey now, a city you dress like a normal city girl. Abus, I gha tama wẹ, unu okolo ni vu ke do ukpọn na. Eh, okolo a kha na. Wo ja vbe yi. Kevbe wẹ, emwa ni je ukpọn na vbe gu ima rẹn, big girls ni rrọọ, ọ je gbe ukpọn na vbe gu ima. Wẹ wẹ ọkpa ne usun mẹ gha khin, mẹ na rre gu ima. Ọ sẹ mẹ na ye mwẹ ukpọn na. Villager must always be a villager. Ukpọn na ne uwẹ jọ na, ukpọn na jọ vbe igue nọ nian. Okay, ọnii nọ wẹ mwẹ ukpọn agbọn owa. E tu kpa agbọn erha. Wẹ a jọ ni, ọnii mẹ unu ya jọ, make na look sexy. Ọnii mẹ unu ya jọ, avbe ukpọn igue na ne uwẹ wa jọ na. Eh? Ukpọn agbọn rrọọ nẹ, but a vbe viọ kẹ ẹvbo ebo rre. Even ya sẹ egbe to na mu jọ, ọ rrọọ. Sokpan ima ọnii lu ẹre nọ fafa. Ọ sẹ ne wa ko wo ejo ye ẹkpẹti. Wa wo ẹguẹ ẹkpẹti. Uda ya ta do ẹguẹ nu a jọ. Ii, ima ọnii gbe unu. Ọ si ẹ. Ye, ke na kpa. Akhuẹ. Unless wẹ o ma, o ma wẹ dẹgbe a ku. U like ẹvberriọ. Ẹhẹn, wa o ma wẹ dẹgbe a ku, ka khuẹ kpa, wa ma dẹgbe a jọ. Wa jọ ni so make na look sexy. La yo Osanobua, yo Osanobua yin wẹ. Ka khuẹ kpa. Avbe ukpọn nọ fa nẹ, ma dẹgbe miẹn egbe ẹ. A, u ma ho, iku ni ma ku ni, ni ma dẹgbe a kuẹ. Ah? A kuẹ, rhunmwuda iku ni nọ o, rhunmwuda iku ni ohan, ya vbe fi ukpọn werriẹ o. Usọ. Ẹhẹn, a khuẹ, wa jọ ni. Ya ije ni na ma, u make na do look sexy, u do hin city girl. Abu wẹ ma wẹ mose. Wẹ na dẹgbe rhie ọnii ba, wẹ ma go se wẹ tọ khian nọ nọ. Gele. Ọ nọ nọ vbe na ghe nọ. Echoes, echoes. Abu, abu. Echoes, echoes. Abu. Echoes. Ii, iku, egbe wo mi riri. Egbe u riri. Eri egbe mẹ u riri. Egbe uwẹ u riri, egbe mẹ u riri. Ma bẹghe nene ku ẹ, nene ku ẹ. Ọdọ riri, ọdọ riri. Ẹkpo. Eh, Kẹsta. Oye. Landlady, the landlady. Mi mu si ẹ. Wẹ sẹ. Kẹsta, bọyan. Ọtiẹn wa o. Eh, ọdọ wa. Ti ẹ bu. Oko nọ mose. Ne Black Beauty. Mose a. Sister, nene ko ya kẹ ne Stanley ha. Ma ya kẹ. Wow. Mo ku. Se ai, dọda wa do. Na ma ghe nọ ba ghe wa ba ka mose, mose, ma sọ to te ku sister. Sister! Salobo. E landlady tie wẹ. Wẹ la wẹ ko. Ah. Ma bẹ na, ma ka wẹ na gie. Mama, how far? Landlady, báwo? Oje, vbọ vbe sunu? Vbọ wẹ fọn wẹ vbo? Ìwọ si ayo wa. U tie mẹ. Try number wọ, ma ju ẹmwẹ na to be mẹ to. Kaisa. Kẹna wa rhie. Baba. Ide ni re fọn mẹ. Landlady, black is beautiful. Musua. Lao, du wa ghi de. U yere ice cream ba nu je na. Ẹsẹ yọ e, erriọ ta lọ. Ice cream. Ice cream plus meat pie. Tọgba. Landlady, Omosa. La u ya wi obọ gu mwẹ o. Me ya step down. Abẹ yan. Birds of the same feather, they say flocks together. A rhie egbe kẹ owian eva. Landlady, ọghe landlady ne ọ ra ghi kha. Ọ gbalọ kan yan, ọ gha jẹ skipping, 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 skipping things. Ẹre egbe ban na rẹn ọ guẹs, ọ khian do gha ru ẹgi ne uwa. Ọtẹn a wu imẹ ni, mẹ vbe suspect irẹn. Mẹ suspect iran, a i ku ẹre do dọ obọ iran rhie na. E landlady, a wa ẹre na ke wo rre ẹvbo ebo, rre ẹvbo ebo, rre ẹvbo ebo. Ọ ma rre. Hello honey, hello honey, hello honey. Ọ ma ya ya collect ẹre, wẹ sẹ 50,000, 100,000, 1.5. Ọ, nene igho na, emwi ne ọ ya ru, I ma rẹn. Ọmọ, a ma miẹn ẹvbo na, a wẹ rhie ovbi ẹre ne ọ biẹ ọre ẹvbo ebo, irẹn ọkpa ọre edian. What's the meaning of all this? Eh? Abi ọtẹn imẹ ghi rhie le, ọtẹn a wu imẹ ghi rhie, ọ ghi rhie le odọ ọbo, a i rhie egbe khian wu iran, eva mwẹ igho sẹ. Landlady nọ na. Irẹn ọkpa khian ẹtin ẹre ya na, erha mwẹ ne erha. Eh? Ọ ma sha, birds of the same feather, the same flocks together. Uwa zẹ na, ọ re vẹ dọkpa. People will buy you people.